ကျောင်းစာရှိခုနှစ်လူတော်ဟောကောဇာတကရေ1324ခုနှစ်ကစုံလပြီကျော်21ရက်နေ့ချောင်းလာ2024ခုနှစ်ကောင်းမြတ်သောညနေခင်းကာလမန္တလေးတန်းဒေသကြီးညဦးခရိုင်ညဦးမြို့ငပ်ပင်တောင်ရက် ဘဂဝိပဒနာတရားစဉ်နှင့်လောကဇေပြန်ပွားရေးအပွဲပွဲ83ငပ်ပေတောင်ဓမ္မယတကြီးအတွင်း၌စေရနာရှင်သရာရှင်23ဦးတို့ဤသုဆောင်စပေါ်အဖြစ်စင်ရင်ကျက်ပါအပ်သည်ဘဂဝိပဒနာ9ရက်တာလုပ်ပေးတရားစကားကြီးရဲ့တတ္တမနေညနေပိုင်းအချိန်၌ဥပဇင်းတော်နေနဲ့ဗတ္တယဓမ္မဒါနဓမ္မလက်ဆောင်အဖြစ် ပြန်လည်ဖြန့်ချီဝေငါ့ဖို့ရွယ်ထားတဲ့တရားတော်ကခင်ပွင့်ကြီးစေပါမပြင်းမနဲ့တရားတော်ပါတရားတယ်လေခင်ပွင့်ကြီးစေပါမပြင်းမနဲ့ဆိုတဲ့တရားတော်ဣတိယဒေသနာတော်ကဟောကြားကြသည်မိမနာကြသည်မိမာ ဓမ္မပန်ရှင်ဖြစ်တော်မူသောသုံးလောကတွင်တပ်ပင်ညုတ်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးနှင့်တကွအနန္တနန္ဒငါးပါးတို့ရဲ့ကျေးဇူးတော်အနန္တဂုဏတော်နန္ဒတွေကိုအာယုံမှာရည်မှတ်လို့ကျေးဇူးစွာရှိခိုးပူဇော်ကတော့ကြရအောင်ဥပဇင်ကလင်္ကာသံဃာမြတ်ကိုရှိကနေတကောက်တိုင်ပြီမေလောကနေနှစ်ခါ ဘုရားတရားသံဃာမိဘဇယအဖြင့်အနန္တနန္ဒ၅ပါးတို့ရဲ့ကျေးဇူးတော်အနန္တဂုဏနန္ဒတွေကိုအဟံ
Yaubhago Dhyana Bhago Khasu Binyya Brahma Mamu Yauna Navya Chijapa Dau Phaya Dvita Dvita Dutti Vodatha Tadayo Jho Lasso Mulo Chekho Unyo Lai Bhago I Nyaswa Phaya มีรมยัตตัตตันติอิริยาบถมยัพเพเตตัมมัมมะกุสะติมีรณายุจิญโญในจะบาบีเขมุญีเสวะมะเปมะเนสุเรเตยะโตมยัพเพจิวะเตยะเรเลเขมุญีเสวะมะเปมะเนสุเรเตยะโตตองสะระบังตันตระโตมาလူလာမကောအဆုံးစံကြလဲကြရင်လည်းယနေ့ကံကောင်းထောင်းပါလို့လူပြည်လူလောကလူဘဝမရကြဘူးလားမရပါဘူးဗျာအေးလူဝရနေပြီဆိုတော့လူသားဆိုတာအသိဉာဏ်ရှိတယ်လူသားဆိုတာအသိဉာဏ်ရှိတယ်အသိဉာဏ်တကုတ်ကိုမောင်းနေအပြည့်အသုံးချပြီးတော့ဘဝခရီးကိုဖြတ်တန်းကြဖို့လိုပါလေ အတိညာတကုတ်ကိုမောင်းနေအပြည့်အသုံးချပြီးတော့ဘဝခရီးကိုဖြတ်တန်းကြတဲ့အခါမှာခင်ဗျားတို့ကျတော့နေရာဒီဘုဒ္ဓဇင်လောကဘုဒ္ဓဇင်အတိုင်းဝိုင်းဆိုတော့ကိုယ်ဝန်းကျင်မှာပတ်သက်သမျှခြေသူရှင်တို့ဘဝမှာကိုယ်နဲ့ပြုတဲ့ကာယကနှုတ်နဲ့ပြောတဲ့ဝစီကံစိတ်နဲ့တွေးကြံတဲ့မနောကံကံသုံးပါတမျိုးမျိုးနဲ့ပြောမိတာပြုမိတာတွေးကြံမိတာမျက်မှောက်မိတဲ့ကံဒီဆိုတာ ဒီလိုဖြစ်စေမသိလို့ဖြစ်စေတို့ဝေမိုင်မဲ့လို့ဖြစ်စေဒေါသကြောင့်ဖြစ်စေတနည်းနည်းနဲ့ရှိရကြပါလေဘုဒ္ဓဇောလောကဆိုတော့သူငါကအမှားကင်းရလားအမှားမကင်းဘူးဗျာအမှားဆိုတာကကိုကသူများပေါ်မှာမားတဲ့အမှားသူများကကို့အပေါ်မှာမားတဲ့အမှားအမှားဘာနှမျိုးရှိ ကိုယ်ကလည်းပဲအတတ်နိုင်ဆိုသူတစ်ပါးရဲ့အပေါ်မှာကာယကံအမဝစီကံအမမနောကံမာရီမမမိအောင်သတိဆောင်ရမယ်ဟုတ်ပြီနော်သူတစ်ပါးကကိုယ့်ပေါ်မှာမမမိအောင်လည်းပဲသတိဆောင်ရမယ်ကဲဆိုကြပါစို့ဘုဒ္ဓရှင်ပြီးပြီးမမိကြပြီမမိသွားပြီဆိုရင်ဘုရားကနီးပေးတယ်ကိုမမိတဲ့ကံတွေကိုပြန်လဲပြီးတော့ဝင်ကြပါတောင်းပန်ပါကတော့ပါ ဝင်ချတောင်းပန်ကတော့ယင်ဟောကိုနဲ့လွန်ကျူးထားတဲ့ကံနှုတ်နဲ့လွန်ကျူးထားတဲ့ကံအဲ့ဒီကံนี่ရဲ့အပြစ်ကတော့မပြောက်ပါဘူးတဲ့ဝင်ချတောင်းပန်တိုင်းမပြောက်နိုင်ဘူးသို့တော့အပြစ်တော့ရော့တယ်တဲ့ဗျကိုနှုတ်နဲ့ပြမမိတဲ့ကံနေရှင်ဝင်ချတောင်းပန်ရမယ်သို့တော့တောင်းပန်တိုင်းအပြစ်ကြီးရဲ့လား အပြစ်မကြည့်ပေမဲ့လို့အပြစ်တော်မရောက်ဘူးလားရင်လေအောင်ပြောကြပါစို့အနှစ်20ထောင်တန်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟောထောင်သက်လျှော့ပေးလိုက်တော့လူငယ်နဲ့ပါဟောစနေဆိုတော့မတတ်တာဘူးလားလုံးဝလွတ်သွားတာမဟုတ်ပေမဲ့လို့အနှစ်20တဲ့စာရင်တတ်တာတဲ့ တတ်တဲ့ကျွန်းတဲ့စာရင်အနှစ်20ကတတ်တာတဲ့အနှစ်20တဲ့စာရင်စနစ်ကတတ်တာတဲ့ဘောဒီသဘောပါပဲเนาะအဲ့တော့စိတ်နဲ့ပြမမိရင်တော့တဲ့အခုတောင်းပန်ရင်အခုကြည်တယ်အခုတောင်းပန်ရင်အခုကြည်တယ်ဒါဖြင့်တောင်းပန်လို့မကြည်ဘူးဆိုတော့တို့ဒီတောင်းပန်မနေတော့ပါဘူးလို့ဒီလိုမတွင်းနေတဲ့သူတော်ကောင်းမှန်ရင်မြတ်စွာဘုရားကအင်္ဂုတ္တပါဠိတော်မှာဟောတာရှိတယ်သူတော်ကောင်းမှန်ရင်ကိုမားတဲ့ အမဝင်ချတောင်းပန်ဖို့လိုတယ်သူတော်ကောင်းမှန်ရင်ကိုမမိတဲ့အမဝင်ချတောင်းပန်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာဘုရားကအင်္ဂုတ္တမှာလူမိုက်နှမျိုးပြောတယ်အပြည့်ရှိမှန်သိပါလျက်ကနေမတောင်းပန်ရင်အဲ့ဒီလူမိုက်ပဲတဲ့အပြည့်ရှိမှန်သိပါလျက်ကနေမတောင်းပန်ရင်လူမိုက်ပဲတဲ့တော့တောင်းပန်ပါလျက်ကနေ ခွန်မလို့ဘူးတိမကံဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်လူမိုက်ပဲတဲ့ဗျာလူမိုက်ဘယ်နှမျိုးဟောနှမျိုးတဲ့အပြည့်ရှိမှန်သိလျက်မတောင်းပန်ရင်လူမိုက်တောင်းပန်ပါလျက်တိမကံရင်ခွန်မလို့ရင်လူမိုက်လူငယ်တွေဘက်ကကြည့်ရင်အပြည့်ရှိမှန်သိပါလျက်ကနေလူငယ်တွေကမာနခံပြီးတော့မတောင်းမနာတွေရှိတဲ့
Daga lunge baga. Tauma biando leve luji dega managa sisuga mabiro komalo de luji de mashiula. Eri lula fiaga biola bibarele. Lumai babe. Do the other way, lumai de chichella. Babi chie wen cha tauma ne legion gongli buzu buta tabu lure. Dubyaga gobo mami lo lan tauma yele kolo dikan tapu lure borita ye. Kolo dikan ne yama leve. No, babi lo dikan layaram yu babi si vene. Chiji nene kolo dikan bo mulo hula. The Vajo Dari Kanakana Bionia Lelu, me, Kayado, Brigane, Bara, Vivia, no, Duroga, Dumia Lando, Abona, Kayaga, Waziga, Madoga, Gandomba, Nelunjumira, Sia, Wencha, Dambamba, Eho, the Yama Tanga, Brigam, Buret, Emma, Temraya, Bula, Bajo Lesser, Duroga, Boma, Juma, Mire, Kani, Sine, Eri Kangabe, a pay of being a Tazi, and now as your hand, Dari, Sine. Eri yogi, Tayazam, but the food, Sakandi, the good water, the Madi Limia, Mayare, Pimuri, Majoya Ula, Yogi, Yago, Biansan, say, Yadi Jala, the Goma, the Madi Lima, Mayavuzolo, see, oh, Gama, no, does he know Jeffersini, the Gan Houndi, Machini, the Lalo, Go, Biala, Sansabo, Malo Ula. Hello, Bari. Now, the Gabrita, you do the Vaga Google, Lonjure, Lonjulo, Maman, did a Maman, Dilo, Daumande. Hello, Wencha, Dauman, and Leve, Drogan, Sili, Mui, Biro, JJ, Nanane, Conlo, D. Campo, Malobula. Hey, Daja, not the way, Majara, Drogan, Dumia, Londoga, Bimiro, Boma, Kayaga, Waziga, Manoga, Gandom, Bataba, Bane, Bimami, Bimami, Dishido, D. Can. Kolo bare, di kan kolo bare, dong jen dong gam so ya hula. Idea lo ato de bogori bo yeji de hola, goga dumyaga dama maleke ne goga dimakamu so ye, eri dimakane do da singabe, go a logo, now shep shesi nita de. A baby at that as if she needed the Daja Bogosero Yajiga Nisane Gong Gonde, no agents of Kanda Gogo, Paya Lu, Dudia, Go Yungi Goza, a leader at Bogosero Yaji Lu, Biro, Drogoni, your mommy, the condition, what's that down man? Now they got go, Boma, Lunju, that a condition, Durbaga, down man, and let they can call the people, so be the season target of Shula. เกดาเปลี่ยนเปลี่ยนပြီးတော့မှန်မယ်အပြည့်ရှိမှန်သိပါလက်ကနဲ့မတောင်းပန်ရင်လူမိုက်တောင်းပန်ပါလက်ကနဲ့ဒီမခံခုံးမလို့ရင်လူမိုက်ပါပဲတဲ့ဗျာအဲ့ဒီလူမိုက်တဲ့ကိုမပါစေနဲ့ဖြစ်ကြောမရှိနဲ့လို့ပြောတာဘာမရှိနဲ့ဖြစ်ကြောမရှိပါဘုရားကျွန်တော်ဘုရားကြီးစကားငါပြောမယ်သောတာပန်ဆိုတာဖြစ်ကြော ဘုရားကျွန်တော်ဘုရားကြီးစကားငါပြောမယ်သောတာပန်ဆိုတာဖြစ်ကြောမရှိဘူးကွာတဲ့ ดอดาบันสุราติเจ้าบิยะขะยะรดอดาบันผิดจริงผิดเจ้าไม่ใช่จ้ะเนี่ยเอาพี่เนาะตะจุไม่มีน่ะไม่ซีน่ะพระพุทธเจ้าติมาชื่อเลยแล้วพระพุทธเจ้าตะนิดเป็นจริงเลยพระพุทธเจ้าอ่ะมาบาเว้เนาะเออตัวเนี่ยตะบอมมาดูเนี่ยกองลีเนี่ยโคยไล่ตั้วลูกอะกูมีจีตองมาเนาะอศีญอยู่อยวนหลอนเหมอะกูดีมะคันคมมลุตดาริมชิวล่ะอะยะแท้มาไอ้หลูริญาณนี้สิเด้เปียหลูจี้ริตริทับโหลเด้หุล่ะเอ้กลูไม่แท้มากูบ่ปาสิเน่แกนอกตะเส้นแท้มันเมลောกะเด้มายาแก่เด้ตูณอูสิบาตะเด้ยาแก่เด้ตูบะณอูเจซูติเด้ตูยาแก่เด้ Jesus did that do Yagere No Jesus did that dead Lusura Yagere Briday No Yazugaro No Jesus Matijara Miare No Jesus Matijara Miare Napora Rashiva the Sunday Lunavan you Rara Bonaji No Ada Yuajila Lodi Malona Imoga Nicha Kayara Kogoya meni do ayenonga chanda de radaji yaraga yaraga le damyan sato yara nazo zeduan jang la da pongyi de ye sunne sunjan hinyan li sa bida bawa niwen jayma kaka keke bimbe bamba brida ye pshatan ni yara
ยังพิจารณาลงตั้งจังก็ตั้งก็ไล่ไปเรื่อยดาวมันเนาะอาจจะจีนลาเราตัวก็สังชามุไม่เป็นไหนจ้าไม่เป็นไหนจ้าเราอย่างนี้ก็ลำบากมุอาจจะจีนมายังวุ่นละก็เลยว่ามาละไม่เลยวุ่นยานักโกยก็มาไม่ได้ไหนเนี่ยจีนยังวุ่นไหมสุดาบุตรมาลำบากนะเราจะเนาะเชิญตาลีบุตรานี่ดุยเร่ดุยเรายังวุ่นไหมสุดาบุตร เนาะดูสิบเจ็ดท่านตอนที่อาลัยซาชนาริบุตรกุศลเนาะจะรู้พยากรณ์ตั้งก็บริจาคมามีเลยจะได้รู้งารุเจริญจ้ามาส่วนใหญ่เห็นจะเนื้อสัตว์ต้องส่งนี่เลยราดบ่งนาจีอายันดงอาชันตาไล่ดาตันเนี่ยต้องมีเนื้อส่วนเนื้อเนื้อได้เนื้อดันเนื้อเด่นดาวเด่นเด่นในในเนี่ยโอ้บอกว่าเนื้อเจริญอาจจะไม่กันเนื้อชาดอเองอันนี้สมบูรณ์ขันยาดาวซาญาเด็ดดาวนาจีบอกว่ายา อากูงารู้เจดีวันเจ้ามาอามีบิวเนชาเร่ดูยังวุ่นเนี่ยบิวเด็กเว่ดูเจดูสีเร่บอกว่าดูสีเดลเล่ลูมีร์ชินดาริบุระเล่าเนี่ยเดบิวร์สีเร่เด้ปาเจดูเล่สุดอันนี้ปูนาจีลีเร่เจนงาเดบิวร์ก็สอนเดซวนลาวน์ลูบูเร่เด้สอนบันเดซวน เดี๋ยวนี้เราหน้าบริตาเย่เอริเดี๋ยวนี้เราหน้าก็ชนดาริบุระก็ดีใจยาชิดอาบชีราดาบูนาจีเดี๋ยวนี้เราเจดูชิวาเรพยาแต่จะบอกเดี๋ยวนี้เราอย่างบิวเบียเซตอย่างบัวบิวเบลเลนเอาส่วนเราอย่างนับเสด็จบ่เอาไปเนาะเอรอบยลโลยังอ่ะชนดาริบุระจีโลจีสุดีเดบกุสุระโลกาเรมามายาเกวุลา เจสุสระทำเป็นตลอดจิตบอกกันซาบิดอกโกโกอากูอันยิบิบูเรมังโปโกมังทำยากุเจสุสีเรลูดมีนั่นเลยใจอันเบ่เขาบินอ๋อเอ็ดอาจารย์บอกนับเป็นเด็กยากเกินละเรบโกดีเจสุสีเรบโกยากเกเรยศิวะบาปโกบาลีเจสุสีเรบโกยากเกเรโอ้นับเป็นเด็กการอดีเรอาจารย์เจสุโกเบียนสัตเดบโกสุราเลยากเกเร เดี๋ยวเราเจสุตีราเวตีอยู่ไม่ใช่เรียบยามมาสั่งจ้าบุถ้าเจ้าตีเรอาจารย์เจสุเบียนเสด็จบุกุเลเวมายาเกวุลาเอ้ถ้าเจ้าดูตรงนี้เนาะลุไม่เทเลมาบ้านสิเนโกก้ามาเย็นเลเวมาเรอาจารย์วันชาดัมบัมบุมลูบุลา ดูระว่างกบมามีลมวันชาดัมมันยังเลดีกันคนลบมลูบุลายาเกล่าเรลูนมีโอเรก้าเจสุดีเดบุกุเลเวพี่อังจูซาบุมลูบุลาดีเรอาจารย์เจสุพยัญชนะในอังเลจูซาบุมลูบุลาเกดับจีเจสุชีเรบุกุเรสุรากาโรมยังจีเวบบ่อริเทมมามาอาศิษย์อเนทเทวไลโด เจ้าเจสุมีอะไรบอกดีสุดสบายเสือชีเร่เด็กบ้านเอวชีเอริเสือกูเวเข้มวันยี่เสบาลูดิลูกคอเร่บาเสบาเข้มวันยี่เสบาเข้มวันสุรากาสนิเข้มวันดิลูกต้องนำหัวบ่าวหนอดีมาบาร์เข้มวันสุรากาเจสุชีเร่บอกมันทำยากุเข้มวันลูกคอเร่ อารมณ์แบบนั้นเจสุชีเรบกุมันทำยากุบาลุกข์เขมวลุกข์เร่เกจิสุชีเรบกุรุอสิสิบิรุอันเนตเทวจิไลโดปนับบาชีอริเสวะกุบาลุกข์เขมวยิเสวะบูดอบิเสกะบูดอซาระอากาตาวกะบูดอบิเสกะบูดอซาระอากาตาวกะ มาดาบิดกุรุดัตตาดายกาธรรมดิตกาบูโดนบเดกะยะโสภยาบริตาเยเจสุชีเรบุกุตินบเดบุตุบาลเลยะโสภยาบยะโสภยาเจสุมัมยาวุลาโอมยาลาบนาริกาบิเสกาบูโดซาเรนบเดกาบิเสกาบูดายะบุตุบาลเล พยากรเลยพยาเวบิสิกาบูดากาเลยพยาเวพยาเจนจุดูบาเวดุดดอบากวาดวันเลลูมีเย่เนื้อสาวพยาโรจารอลีดินชีเนกบาดดิ้งกาลาบารมีพิยาเบสิกาบูดาจารอนัดดินชีเนกบาดดิ้งบารมีพิยาเดชาวมากวาวละบารมีพิเรกาลากวาเรอดูพยาพิเดกาจารอสอนอเลเวกวาดวาร์เอ
ဓမ္မသာဝရမြတ်စွာဘုရားများကြတော့ကိုယ်တိုင်လေးတရားကိုသိတယ်သိတဲ့အလျောက်လေးပဲသူတစ်ပါးကိုကျွတ်တန်းလွတ်တန်းဝင်အောင်ဟောနိုင်တယ်နောက်မြတ်စွာဘုရားတို့တရားဟောတဲ့နေရာမှာသိစည်းစင်းနေကြတာဒေါသကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဒေါသဆိုင်နဲ့လျော်ညီးတဲ့တရားမျိုးဟောတာ နမျိုးစင်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်နမျိုးစင်းနေခြင်းကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့နောက်ဆက်တဲ့ပြဿနာဘေးကင်းဆွင့်ခြင်းရလာတဲ့အကျိုးဒါတွေကိုပြတ်ပြီးတော့ဘုရားကဟောတာဒါကြောင့်မို့မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်ကြီးမွန်းတဲ့အခါမှာအနုတ္တရောပုရိသဓမ္မအတ္တရတိကိုယ်တော်တော်ဘုမပါဘူးလားမပါဘူးပါဘုရားမလိမ္မာမယင်ကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုလိမ္မာယင်ကြီးအောင်ဆုံးမတော်မူတဲ့သောမြတ်စွာ
င်ကြည့်အောင်ဆုံးမနိုင်စွာမရှိဘူးလားဟောကြည့်အောင်ချွတ်နိုင်စွာကောမရှိဘူးလားဟောတိရိစ္ဆာန်နဲ့ဆိုနာလာဂိတိစင်ကြီးကြောင်းချွတ်ခဲ့တယ်နန္တော်ဗန္နနကမင်းကြီးကြောင်းချွတ်ခဲ့တယ်ဘဂဗြဟ္မာကြီးကြောင်းချွတ်ခဲ့တယ်ပရိသတ်ဘုဘောအလယ်မှာဟောလက်ညှိုးထိုးပြီးတော့ဒီကိုဝင်ကဒင်းနဲ့ရတာပဲလို့ဆွဆွဲခဲ့တဲ့အမျိုးသမီးဘသူပါလိမ့်စိန်သမာနာကုလတရားဘောကြီးလာပြီးတော့ဟင်ဒင်းကတော့ဒီမှာလာပြီးတော့ကြွကြွမော့မော့တရားဟောနေတာဒီပြဿနာဘယ်လိုလုံးမှာတော့ ਨੇ ဘယ်ပြဿနာပြောတာတော့ဒီပြဿနာဘလို့လုံးမှာတော့ဆိုတော့ပရိသတ်ကဟာကနေဟင်ကနေဖြစ်ကြတာပရိသတ်ကြီးเนาะပရိသတ်ဘုံဘုံအလဲမှာပြောတာအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကပြောတာချက်သမီးတဲ့เนาะအဲ့ဒီပြဿနာရဲ့အကြောင်းမင်းနဲ့ငါသိပါတယ်တဲ့ဒီလိုပဲပြောလိုက်တာเนาะမဟုတ်ဘူးဆိုတာမင်းလည်းသိတယ်ငါလည်းသိတယ်ဒီသဘောပါပဲနောက်တော့ပရိသတ်ကြီးတရားမကမနေနိုင်တော့ဩနသာရီကြွရအောင်ဖန်ဆင်းဖန်ဆင်းပြီးတော့နှစ်ထပိန်ကြတဲ့ဝင်ဝင်ပြီးတော့ကြိုးချီထားတာအဘောကသစ်သားချက်ကြီးတစ်ချက်နော်သစ်သားချက်ကြီးကိုမှခန်းခံပြီးတော့အဘောကနဲ့ဝင်ဖို့ဝင်ဖို့ပြီးတော့ကြိုးချီထားတာအဲ့ဒီကြိုးကိုကြွရအောင်ဆောင်ပြီးတော့နှစ်တွေကကိုက်လိုက်တော့ကြိုးတွေပြက်ကြသစ်သားကြီးလည်းပြက်ကြအဲ့ဒီတော့မှအဖြစ်မှန်ပေါ်လာတာဗောရဟုတ်လားအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားလည်းပဲဆွဆွဲခံရတာတွေမရှိဘူးလားရှိပါတယ်အေးဆွဆွဲခံရတာတွေရှိတယ်ဟောအင်မတန်မှကျန်းတဲ့အာလဝကဘလူကြီးကိုဟောခြေချွတ်ခဲ့တာလည်းပဲမရှိဘူးလားရှိပါတယ်အဲ့ဒါသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဘုရားဘိသိကဗုဒ္ဓဖယားများကြတော့အာသောကုံနာခြင်းတူတဲ့ဝါသနာနဲ့တကွာကိလေသာပယ်ရာလဲတူတဲ့သို့တော်လည်းပဲတတ္တဝါတွေจิตတန်းလွတ်တန်းဝင်အောင်ဟောဘိသိကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်တွေကမဟုတ်နိုင်ဘူးတဲ့ဒါလေးကြွားတော့တယ်သဘောပေါက်သလားကဲနှမျိုးရပြီမြတ်စွာဘုရားရေဘိသိကဗုဒ္ဓရေဘုဒ္ဓဘိသိကဗုဒ္ဓဇာအရာအကသဝကနံပါတ်3ကယဟန္တာတဲ့ပြောကြည့်ဘသူပါလေယဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုပြမစောကားရင်လည်းပဲအပြစ်ဖြစ်ပါတည်းဒါကတော့သဗ္ဗိဗအမြကြီးပါပဲနော်ရှင်မစလို့မပြောတော့ဘူးနော်နံပါတ်3ကယဟန္တာနောက်တစ်ခါနံပါတ်4ကအကသဝကပြောဘသူလဲအဂတဝကဆိုတာကအတိတိအဂတဝကလို့ဇပေမာလာတယ်။နော်အတိတိဆိုတာ80ပြောတာအဂတဝကများသည်80ရှိတယ်တဲ့။အဲ့ဒီ80သည်လက်ရယံက40လက်ဝဲယံက40လက်ရယံ40ကိုဥဆောင်တာကအရှင်သာရိပုတ္တရာလဝဲရံ40ကိုဥဆောင်တာကရှင်မဘောကလန်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ရှင်သာရိပုတ္တရာဥဆောင်နေညာလယုံယန္တာအပ40เนาะဘေဘယ်လက်မှာကျတော့ရှင်မဘောကလန်ဥဆောင်နေယန္တာအပ40ပေါင်းလိုက်တော့အတိတိအဂသဝကတဲ့အဲ့ဒီ80တော့အဂသဝကတွေကိုလည်းမပြမနေတယ်ဗျာတော့တရကပြောရင်ရှင်မဘောကလန်နော်ခေါင်းကြီးထုလို့မို့ခေါင်းရှိစိတ်꿰သွားတဲ့ဘလူပရိသတ်ရဲ့ကြံပုတ်လိုက်မဲ့နော်ရှင်မဘောကလန်ကြီးဤတော်သမဘဝန်စားလပ်ပြည့်နေဆိုဥကောင်းကလည်းပြောင်းရိတ်ထားတော့ခေါင်းကြီးကပြောင်းနေရောပြောင်းနေတော့ဘလူနှကောင်ခေါင်းငယ်ရန်ကနေကြည့်တော့ဟာဟိုမှာပြောင်းနေဘာမှမသိဘူးဟဲ့ကြည့်လိုက်တော့နော်ရှင်မောင်ရှင်သာရဲ့ရှင်မောင်ကလည်းရှင်သာရိပုတ္တရာရှင်သာရိပုတ္တရာရဲ့ခေါင်းကြီးဖြစ်နေတာဖြစ်နေတော့ပရိသတ်ကြီးနော်ဘလူတကောင်က
Eri biang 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 kau ni go cuci na, ribya jangan pampa. Ero dia juga dah ramai malu le. Era mesop ya ye laya ye basma. No sendiri berapinya ya ma paya bi adozo atazo adazo. Biar doa malu le, maya ure ngaga cua ma jenah mare. Dah maya rahu kau ngaga biru the 1 2 3 tu cuci ara. Hoga berita ye ni dora sama bawa insan ni ro tulu tu mandang. Betul ya, doa tulai mida ne lebih ini. Eri nevalu kau sesi kue diwe wenyade lebih ya. Berita ye agak tawaga mah tawaga ni lebih bermasuka ye lebih majulah. Eh, benam yo ya doa bi, lebih ya doa bi mian sabaya ye. Besega bauda ye, yahanda ye, agak tawaga ye. Bodo besega bodo zaharha aga dawaga mada bidu re nama ngane jaudi amine afi yabdu nebdu balik amine afi re ame besur ame bana baga lebe jizu mamiyabula nyare ame ga muilu afi ga juilu tali edu terosini akulu daya nanaina daya honaina Dijaya lah. No miba gosa domyo erithema du tatamiri. Bian le biro saungyo bilu mayare kondamyo shire. Aloma dhati tara kone bhyoji bhago mali. No bodhaka go nojo daji muimyu ke lo matale dhavyan aafshin bivari dhajire ka goga bian le biro jumuilu yare bhyuzulu yare saungshaulu yare. Ho imata lokata dhati taro rakva loka jire ko jya ko sa tutun la re ko eri gongja ro kamyaru basani palau shi shi yaduri palau ji ji namari palau be jio jio ho loka re jya ambiga muito bilai lo tali dhapjan abhi ambigo bian mui bime lo lulu ya la Maya Bhuvya, Eri Dhati Tara Gautam Yonere Miva Di Tere Vyo Amedi Anando Ananda Gautai Tere Vya Dabhyaya Mabhyam Mahjane Masoka Jane Habino, Ene Mengasa Mabhyo Jane Dacho Adayva Jire Raka Jire Daitanasya Kauna Na Bhamangara Ku Aphi Ayuvaswa Aphi Luva Dhammate Na Dota Vdumara Aphi Makhavu Habis nak dalam jawab dia, no, nada kagak beri tu ko ami ayuso ye, no, ami lo dambe de, dodo betul maro ami, makoh muiya, no, pemuiya jamari ka, no, muiya jamari mawa makuh jenis dasi tenja si jare, dulu ami lo kode jen no, no, siapa boh, ko yang tak gambari ami siapa bi ami lo ko. Tilo biaro, amilu ro, kaujama ubiya, tegaji, bo, amisura, kawa, loga, jima, banyau besira, banyau besira, tu ananda, gune tu tembuga, mienbiza, hafi no, aku ke fuji dekale kata biya, no, tu la bisura ne meroji de, blokoraro, arazu teja bi lukano me. No meroji meroji ne pungji de bazar ya kau jalan li no tuh ilave no pungu di dalam do tegama ji de goda meroji kora apa yang kau jalan kemeroji lo makau ya tu mebi ya masuk lo laro mesti you no ada kora lo pungu gak macamu ya no dajo jalan ide seloji kau jangan ngalai meroji no kau de ada jorule meroji ada jile meroji Tegaji jaro, tegaji, tegaji di bagaji makannya jai. No, ada, ada, ada. Pungji di, no bawa, pungji di pesen. Hari logi bawa, no. Ada pemanggaro, no koye amiga. Tiap tesoro, amiwe komare. Jane agar agar kama bo. Hobi no. Baca oleh Ananda Gongli. Biar matuazi jana. Pago. Nada go, dajam berita imbata loka da dati daro. Loka jire go kosong tu tuan lare kong demyun nere. Miva nabati anada go matai hula.
Yang mian senda ji, gogo loga rego kosong tu don lari edo. Dale tapi ni ne biva rego, oh loga rego kosong tu don melu datu miri lalu ya ya lah. Bayar nai bu di gong demu ne di anada gong tai de edo. Miva napa di jizu jibare no, aci malalu sembiat doba si uno no biva ha biva ba be, hala. Hei koso lu nai tapi biro, oh. Gomidazu ado, wangi ado, lucaya de, lumaji pseni ono afiga, afibabe, hobi no, raja miba nabadi Jesu mabiyula, Jesu miare ado ado durozeni ada naizo miba nabago sejanda antabo melula. Oh, pasang si ma, miba Jesu selalu yada mau bau, no miba Jesu sedek kama. Loga niye, dhamma niye, ni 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 si de. Loga niye, dhamma niye. Loga ni suraga sawe niye, jama ye ada sawyo beradi. Loga ni ne Jesu seta. No miba de sadya macin, sadya fandi be, Jesu saya maya bula. Wesaya macin, wesaya liri sawjim be, sawyo be, Jesu misi bula. Hey, Jesu miare, naga nizya masih nizya pandi be, jama ye magau ye siungsikan life be, kuzomya hula, Jesu saya maya hula, era di loga ni ne sada, jama ni ne le selu yare, dek life soji teradi la, saga binya, ilibya. Bapa Yesus sendiri, tadatila, saga binya, ilibya. Bapa Yesus sendiri, naga sejia. Tadadila saga binya ilibya Bapa Jesu sendiri tadade adade tadadamraya Taradia masih lembiva dego taradia si asangya biye sangya bire dadami dawenjire Jesu saya yaude taradia masih si anlu bija hola dajo luji de dia manajenya bu najen asangya bi melujemu maganjemu non lujenganjen ambre daye sangya bibo melula Dajama adare tadadamraya taradia masih lembiva dego taradia si asangya bi naye sangya Bire tadami Jesu saya mayabula. Daraga dila de dobenye, do dile dila damraya, dila ane de kujendya ane de mibadi ko kujendya duikau. Sangya binaye, sangya bire tadami Jesu saya mayabula. Tadami tawa majibula. Naudaga misteri sangat namparaya de namyosi ne babiya magaya maluya badanya ne namyosi ne nire mivarigo danibyaro atauji tau nire mivarigo luje danje bije ganje cuije loba muije dusana dulara zaga hola luje danje bije ganje cuije Wajah Allah demi dia, luzia siapa, juzia masih, juzia siapa, sahaja biye, Yesus saya menyapula, jadah bo, naga do biye biye tambraya, adinya biye nere biva dego, adinya biye siapa, sahaja bi naye, sahaja bi re, tadami dawa menjiula, hei jiwari biya, no, tadami dawa jiwari. No, dajau, binya sudah agak amigo. Kalau biye buat pihu amigo dilu jubi amel objara mau bahu. Adinya binya di nene ye, dia diri nene ye. Oh, dia wudi jumpa biramu, dia sauli wudi biramu. Acehnya ye, dia sauli pah biramu. Dia li pun biar biramu. Sauya binaya, sauya bire tadami tadami dawa majihula. Iji bare dajau, Yesu jila mine bago dodrosemia, Yesu sabo melula.
Bumbu amyeran biobare, tadumire chena yoyau laro miba nabaga shenbiu bejare, no shenbiu bejare. Daka tadumire gata yue jilaro mi opaori, femega mi opao mi apsheta daye jidwara. No eri lo daye goye femere jidwami solosi enlebe, ngenge ronga miba nabaye shenbiu kangere dare tadumire ga. Ada jine de mi opare o pa ore go ada shendo ma biale biro biuzu bebo malula o konge rono mi ba nabaga shenbiu bire mi bari ada jidwaro dadumiri ga shenbiu bire bo shendo biuzu bo malula shendo jui ba barele shendo jui ba shido jui ba breda yino Miba Mashire Kanzajaga Hadada Jivya Hola Bajan Lesura Di Mibeye Jingwane Mabeta Yue Abjanjiye Lageda No Nebamyaswa Nila Bima Abmi Mashiro Vusura Kanzajaya Makambu Hobi no Dakaraka Bimbane Na Pomozo Merojiga No Meroji Sise Noga Pomozi Pomasada Yasura Mashizalam Shiare No Pozabi Solution Leduga Saga Nakome Mira Uzen Nigaunla Baza Bibiro Araga Jambira No duda masaya ma tipura, no dami daro. Kuna sa line ma lunsamaya de marana lamba beroji no miyan doaya de. Ami mashiro busure kanzaje berita i kau nai bamala. No kamyaro balau bay pesane sisi. Ami mashiro yang bisa ya mashiro bu. Kaya jom sendo juiba, siro biva sendo. Jiva, Siro, Biva, Biya, no, kamyaro, ludari le miba jidu se, no, tatami di le, jahani lebe miba jidu sepo malo mula. Jadhera cho, ponyi de sire, no, damagatikari, no, duroya miwari, jama kota jara, no, kota biro, payate zulu kogwe biro, no, jidu sa jara, baja adilo lo dalesoro, miba jizu dilo, badilo. Miba Jesu Dilo, Dajau Yen, Pye Pye, Lu Pye Pye, Miba Jesu Dibo Malo Hula. Jesu Dire Adain Pien Le Sapoko Malo Hula. Lubare, No Dajau Mibare, Shendon, Juiva, Shiron, Biva, Dimaron, Ngomani Nero, Lundavi, Dababab Dalla. Oh, Dajau Yen, Pye Pye, Lu Pye Pye, Miba Jesu Sapo Malo Hula. Dakadonga Dawadi Myoma Kari Lise Chowa Chantara Tathe Limaya Nayao Shija Vadare Eri Tathe Limaya Ma Mwitha Raga De Uri Do Dali Lubyoba Chena Yue Yau La Yau La Robri Da Yi Nyandi Vaya Akulo Che Myo Simi Bama Lama Kainsoe Biro Amyoda Amyodami Luji Lungeri Zedewa Chango Udi Biro Dwaja Vadare Naraka Danai Nanai Ganjaro Zedwa Jangani Yon Debyo Vyo Moma So Ne Abyo Myanari Ne Bhyanlaja Bhyane Erago Kana Kana Myeno Dusei Thema Dwaro Ngale Debyo Vyo Vyo Bhyanlaro Le Vyo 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 Palojara Vale So Vyro Dijan Zedim Bhyo Bhula Dijan Zedim Bhyo Laro Vray Emoga Se Mejire Ujiro Dojiro Guru Maro Namakaliro Vedo Lubega Bhyanlaro Dilo miro, Zedewa Jango Dwara, Zedewa Jango Yodo Paya Daya Nabiro, Byung Byung Biro Bhyanlara. Dilo Vyoro, Ngale Daya Nalu, Yadala Yadala Bo Paya Daya Sura Muyi Luwe, Badu Chu Chu Ire, Anyijiko Kinsene, Danshimu Le Yare Sura, Dulewe Paya Jang Lai Daya Nala. Keturo Ne Loyen Byung Lai Do Daya Nala Yene Dadit Nangwega Yare. Tarita Vika Yaro Mipa Nabhago Kondawna Bho Kondawna Paritayi Muitara Kale Da Urido Dali Suro Mipa Nabhaga Lue Lue Nero Kumbhyu Bhamala E Kumbhyu Bhya No Kumbhyu Ro No Hukale Sanabhyara Bho Thambhimata Jimata No Daya Niya Dongya Liya Ngaya Chaya Kuneya Lilo Jyadwa Ero Paritayi Mipa Nabhaga Dari Daya Yaha Mabhyu Jene
Dadayarana chemi saya di pale dui kwe do achita go ni se biya bade chitwe yu sao ta ala lukale mao Bhavita tabaila swamjana muwe ne yuare lepa swankan sa yare adabyo di Adito gara bavole mao matin laibane Alume nyo nyi yui ngoji on siye la bane daye Daye yamba piu jemane Yamba sura abu loje a iya a i loje yemche Abu goma yada bane daye Dumya indika le biro mya lwa lija Kwa me yi suwe biro daun sa ya ara Yo cha da ye ye sasa No so yani sunka na gubare le ความเมตตาสวยพี่รอดองซายาราเด้เปียเมลอลีจะถ้ากันแลหุบบ่เด้เนาะดองเนี่ยมองเนี่ยดองเนี่ยมองเนี่ยส่วนลูกจะมาลูมากูเปียเนาะกูเจ้าเนาะบลูเว้ตั้วแต่กระดองเจ้ยี้ยินยี้นี่มาเว้ดอดอเลยเว้สวงกันตั้วยินเนาะตะลั้นจินตะลั้นจินอินทรีย์ตัมปัตติเนี่ยไม่ตั้วอย่าหูล่ะ เอ่อมาเนาะตมนะตารุปะภิพี่แล้วจิญญะเวสังพี่แล้วลูกจะตัญจะมาบ่นอกตะกะปริตัยเยจังสร้าอบุโลจินอะอิยะอะอิโลจินอบุยะดาแลหุเตซาจัยนะซายะระมาบ่หุดาตะกะตะกะมะกะเนาะกูกะอะชูใจเดตุกัตตะกะอะชิ้นโซต้อเปียนย่อเนาะกูกะอบุใจเดตุกัตตะกะอะอิโซแลต้อเปียนย่อหุล่ะพ่อมะเนาะยังกงกะ เออญาโซยสัญญุลีสโลจินกัปปิยะกะมะลิมาတော့ဩญาโซยสัญญุลีเนี่ยมีอูลีเนี่ยสัญญุပြုတ်တာလျက်စေอูลีထိုးတာတော့မနဲ့ကြတော့ချွေးကရမိကပြတ်ဆိုတော့စัญญุတွေကချင်းသွားရောချင်းသွားတော့ပရိသတ်ကြီးအဲ့ဒါချင်းနေတဲ့စัญญุမြည်လဲမကြည့်တော့ကိုကိုတိုင်လဲမြည်မကြည့်တော့ဘာဖြစ်လို့ဖြစ်မှန်းမသိစရောကြီးကိုကဲ့တော့စัญญุက ဘလောက်ပဲချင်းချင်းဆရာတော်ကြီးကတစ်ချက်မကြီးဘူးပေါ်တယ်ငန်းတယ်မပြောဘူးเนาะဘုန်းဘုန်းတို့အင်မတန်မှကြီးညိုရတာအင်မတန်မှလေးစားရတယ်เนาะကိုဗစ်ကာလမှာဆရာတော်ဘုရားကြီးကိုဗေယောဂါနှိပ်စက်လို့လွန်တော်မူသွားတာเนาะအဲ့တော့ချင်းတော့လည်းပဲဘာမှမပြောချင်ဘူးတမနတာရုပ်ပါကြီးညိုဝယ်ဆောင်ပြီးတော့ဩဆရာတော်ဘုရားကြီးဖုံးပေးတာတခါတခါဘုန်းဘုန်းတို့ကတော့မသင်္ကာလို့မို့เนาะစကြည့်လိုက်တယ်ဆံပြု
ayuda buro biaya ada beritanya. Biarlah yang aro edi lo tamna daruba. Nojau windi emdama Lisa dan siaro biaji de. Bumbunom jamabi anama biaji mesiula. Cinyo jama kaumula. Raja kamera kawan loga anna tanggari miasa sihir adua. Bumbunom jamabi kalle asurega kaume beritanya. Hola cinyo jaya tanggam siula. Esira bo. Kedaya saja su berita miba naba kata gubjo niram. Dada yerana cemi saya di bela, duga dua cedah guni sembi jabade. Cedah yusau da ala lugalimau. Babesa dawai lesumnya nemu ne yuare lebe suangkan saya re adam yudi. Adi dogara bobo lima macam laybane, alam benyonyi yui muzi asinya lavare daye daye yang mabuju mana, yang wasura abu loje ego ma yada bare daye, ego loje mianu abu goma yada bare daye, emdama asinya lare yang bawa daya mabuju mana, bimarega ada naizau madaja bula. Nasu belu mada maya bu, maya dia nabi maro, yang udah me, sama je, bermain dengan cha. Elo dekaji kan ni dini cuma ini, yang bawaan ni ragama, ngaru dalim yesi, aw niya, aw me, aku lo masam mada ni di doanya, ngaru dadalum niya roma mogu, cuma ye kunjulai bazu, kunjulai dah. Eri lo ne faya tangguh doa kematan yu doye do di da do biro daya alo adon lay da sena ni da jah do badare bana ni jah no sena ni da jah doa nao do eri da wudhika jahandama do jang li yaw la ro asyum faya bega jual da wudhika jual la ra
Dawetika jala rasura debido terenzaga meumbe faya. Dawedi mio be yegwa be langa ina babala. No, the teji, the tegroji, she de la. Dufi du megumira. Ero miro brida y jambaya bio yamara anava ye. Eri ima shire. No, the uri dot daliga. Mivarigo malo juive ne jambu dorare. Erilo yambu be doro ima sire oza tende sajo de luga. Mashi ada yue de gale omeji yolado. Oh, sire ozari mue bido de tejina de rigroji. The rounds are Bawane, Dawidi Mure, Lele, Downsa, Niade, Lodavido, Dilu, the Renzaga, Jare, Faya. Yoro, Brede, Sandene, Dadaya, Atuda, No, Bama, Babuma, Maya, Dido, Buddha, then Bother, the thing that the Jason and Ujare, Eda, Ashimaya, the Jambo, Faya, Eddie, Yambu, Dore, Dazura, Davido, Ve, Ha, Shimbia, Mailaita, Nge Roma, Mivari, Dashin, Roma. ရှင်ပြတတ်နိုင်တော့ကျေးဇူးဆက်ရမှာဘောဖေရခေတာဖြစ်ရင်ရှင်ပြအချိန်မီသေးတယ်သွားပါဆိုတော့ဒါဝိတိမျိုးပြန်ရောက်လာရောက်လာတော့ဆုံးဖြတ်ချက်ချထားတာဒီရံဘောကနေလူထွက်ပြီးတော့မိဘနှစ်ပါးကိုပြုစုမဲ့ယူရမဲ့လှုပ်ကျွေးမဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်လားအဲ့တော့မထွက်ခင်တဲ့ငါမြတ်စွာဘုရားသွားပြီးတော့တော့ဘုဘအောင်မဲဆိုပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ချက်မချဘူးလား အဲ့ဒီလိုနဲ့ဘုရားကြောင့်ကိုရောက်အလားတော့ဘုရားကတရားဟောတယ်ဗျာတော့မိဘကိုလှုပ်ကျွေးတဲ့အခါယဟန်ဖြစ်စေလူဖြစ်စေလှုပ်ကျွေးနိုင်တယ်လှုပ်ကျွေးလို့ရတယ်ဒီလိုလဲဟောလိုက်ရဟာယဟန်ဘဝနဲ့မိဘလှုပ်ကျွေးလို့ရမှာတော့ငါဘာလို့လူထွက်နေမှာတော့ ਨੇ ສົມຍາຈາຈາໄລດາອັດດິລົນະມິບາດິກະປະຊິນີມັນແລະບໍ່ຕີເດບູພະຍາຍູ່ແດກໍສົງຄັນຖ້ວຍນໍຢາກູເລຍຕະເບກະເລໄປປີລໍໄລຊາດາມາດ້ວຍບູອັນນະຢາກູເລຍພົງເບນີຊົນໃຈນັ້ນໍສົງຄັນຖ້ວຍຍູ່ດະກະປັດປີລໍຊຽຊາດໍອໍຕະນິຍາມາຕິດເປັນໃຫຍ່ມາຕ້ອງຍັນຊາຕ້ອງນີແດນໍອະເພອູມິໂອຕ້ອງອຶດວີ ဒီတော့အဲ့ဒီနန်းကိုသွားပြီးတော့ယဟန်ကစွန့်ရတာစွန့်ရတော့အရှင်ဘုရားရေတပည့်တော်တို့တောင်းမှစသည်မရှိစသည်မရှိတဲ့အတွက်အရှင်ဘုရားကိုမလူနိုင်ဘူးဖရာဒါကြောင့်ကရောစွန့်တော့လက်ခံပါကရောစွန့်မှာဖရာဘာစွန့်လောင်းတာကရောစွန့်လောင်းတာခင်ဗျားတို့လည်းမလောင်းနိုင်ရင်ဒီတိုင်းကြီးပြစ်မထားနဲ့တော့ကရောစွန့်မှာဖရာဆိုကရောစွန့်လောင်းရတယ် ဟုတ်လားကိုကမအားလို့ဖြစ်စေအရှင်ဘုရားလှုပ်လေကြည်ဖနကလေးချွတ်အရှင်ဘုရားကရောစွန်မှာဖရာအဲ့ဒါလေကရောစွန်လောင်းတာပဲကုသိုလ်ရတယ်သဘောပေါက်သလားပါပါနော်ဖြူစရာတော်ကြီးရဲ့ရမ်းမှာဒေါညွန့်လို့တော့မလုံးနဲ့ပေါ့ဗျာနော်ဒေါညွန့်တက္ကသကျတော့ဒီသင်္ဘာလာကြီးချမ်းချမ်းစည်းစည်းနဲ့ကန့်ထက်ပွဲကြီးလို့တော့ ပရိသတ်ရေတက္ကမကြီးကတော့ငွေစွန်းလောင်းနေတယ်ဗျာဘာစွန်းလောင်းလဲငွေစွန်းလောင်းတော့တန်ဃာတွေလောင်းလောင်းတော့ပရိသတ်ရေသူကတော့ပဇံကအကွက်တိမဖြစ်တော့ရှေ့ကတန်ဃာပဲပဇံရလက်ထက်ပဇံကုန်သွားပဇံကုန်သွားတော့တက္ကမကြီးကကြံရမရရက်တောင်တစ်ချောင်းသွားယူတဲ့ပြီးတော့ကြွလာသမျှတန်ဃာရက်တောင်နဲ့ခက်ပေးတဲ့ နော်ဟိုကချမ်းကားတဲ့ချမ်းကားတဲ့ဂျားတဲ့မှာပြိတ္တကလေးစုံးမှလောင်းနေတော့ဘို့တို့ကရောက်တာဆရာတော်ကြီးကမြင်တော့သွားမယ်နေပါလောက်တာလေအာရှင်ဖျားတို့ပဲပြောတာလေကိုတက်နိုင်တဲ့ကုသိုလ်လေးလို့တပည့်တော်လေးငွေစွန်းလေးလောင်းတာငွေစွန်းလောင်းရင်လည်းငွေကကုန်သွားတော့ကြံရမရတပည့်တော်လေးစွန်းလောင်းတာဖရာတဲ့ဘာစွန်းလောင်းတာလဲလေးစွန်းလောင်းနေကြတာရက်ဒီခတ်ပြီးတော့ဟုတ်လား လေးစွန်းလောင်းတာတဲ့ဗျာဘုန်းကြီးတွေခိုက်ခိုက်ကိုတုံးလို့တဲ့နော်အေးအခုလည်းပဲပရိသတ်ကြီးကတော့စွန်းလောင်းတာပြောပါလောင်းတာအဲ့တော့မှတ်ထားနော်နော်စွန်းလာရက်ရင်ဒီတန်းကြီးပြစ်မထားနဲ့အတိမတ်ပြုတ်ပြီးတော့အရှင်ဘုရားဆုံးမကြသေးလို့ဘယ်လိုရှောင်းမဲ ကတော့ဇောမဖရာနော်အဲ့ဒီမှာလက်အိုလေးကြီးဖနလေးချွယိုသေးသေးရှောက်ခါကလေးညွတ်ပြီးရှောက်ကတော့ဇောမဖရာလို့တော့မလုံးနဲ့ဟုတ်လားသီလရှင်တစ်ပါးစွန့်စံခံသွားတာနော်ကံကဇိုးကျင်တော့စွန့်စံလေရက်နေရောသူရက်နေတုံးပရိသတ်လေးတယောက်ကသချင်းလာတာ
Yalimelumatine, Yalimelumatine, Hogama, Sunya, Niva, the Liruga, the Chenlaro, Hodiba, Guez, the Rosisa, Dua, Chisa, Dua, not the Dua, the Chenga, Masinza, No, di lo leve daga daga day day sen sen ma jonya ula jonya da bo ya no aku son lau ni tem bi ni ram ma je di ye ba son lau me panagli chu lau le chi kagli nyu bi ro kado zo ma phaya lau bo ma lu ula aku kado zo lau na adi do ma budu se ya zrom ye yi di da lei lei si ja de de Aviro Miro ye ago sonya daga da chambo aviro amiro ye da udi do daba damyo lo niya daga leba biro shalara deya da lo myo kevi aviro miro ye psiya li jin so biro no mye yi di phyan phyan tu yo twen ne bo bya naw do pa la de swang li jwe jwe biro parita ye naw de jin swang kan thwa ya la de swang li aphi mi ko jwe no aphi mi wa bi so ma tu ga sa de de Abi amigo wawa lele jui bima saro daka daka jiane daka daka majamu biadale ngadale de jana ali tapi yijimi pombe de biya edi lone beri de kana guga daza daza bengli di kui lara naudo yando rega cengen di do en di koro jiza Lupo go rega dara diane lu dan lai de son de go lupo go daga daga mari biang bini da dama tobu paya di yao shao be so bido danga linga baga eri miba jitu se de yan li go lega sue ko doa jara ko doa jara paya ga mi de chedaro nga paya ye tamba la lu de di yan pe jang jang bian de pe de jai sue bi ko la jara do lu mi lai do mamba de cha mo bu paya Hori yang lu bogore taradaya ne lu dan lai de sone go lu daga daga mari go pian le bi ro ju ni ba de bya bi ni kan ni ba re ba ya da cha mu a shin bya go tai bo la ke da so ro ke chit ta man da la de lu bogo ma ma re ba ya da phi ma su ju de le ma ma ba ya de bi ro ye a me o a phi o mwe ta mi ke mwe ta pha ke jesu shin bya go de bi ro ju da lo shao le ชาวเลชาวยอเจตตาหิตาดุตาดุตารุมิบะนัปปะโลจุเรสุราง้าพะยาสัจจิเรชิชิโตตุรโกงจีโรเยลุงงั้นเซนตะยะเบโลเมสสอพะยากะตาดุมะขอหูล่ะเอถ้าจังปริตะมิบะเจซุติบาติเรอะไดเปลี่ยนสัพพังมิบะเจซุติบาติเรอะได ပြန်စပ်ပါကျေးဇူးလည်းသိရင်ဟောသိတဲ့အတိုင်းလည်းပြန်ဆက်ရင်ကဘာလောကကြီးထဲမှာယာခဲလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ယောက်ဆင်းရဲမှာကိုပါမတော်ဘူးလားမတော်တာပေါ်ဗျာတော့အဲ့ဒီထဲမှာတော့ယာခဲလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော့ကိုကယာခဲလာတဲ့ဘဝရသွားတာဒါကြောင့်ယံဖြစ်စေလူဖြစ်စေမိဘခြေသူစက်ဖို့မလိုဘူးလားဟောမိဘခြေသူစက်ဖို့ဆိုတာကလည်းပဲမိဘနှစ်ပါးအသက်ထင်ရှားရှိနေတုံးတာပြည်ပြည်ဝ ဝါဝါစက်ခွင့်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ရှင်တော့ရှင်ပြုတ်ပေးဖို့မလိုဘူးလားငယ်တုန်းကတော့အမေဖေကသာသမီကိုရှင်ပြုတ်ပေးတာအမေဖေကြီးတော့သာသမီကဘာလို့ပေးရမယ်ရှင်ပြုတ်ပေးရမယ်ရှင်ပြုတ်တဲ့စရာဘာပြောတာတော့ရှင်တော့ပြုစုဘာလို့ပြောတာသဘောပေါက်သလားကဲရှင်းဆက်သွားစို့ဒါဆိုမိဘနှစ်ပါးဂျေဇူးတည်ပြီဂျေဇူးဆက်ရကောင်းမှလည်းတည်ပြီဂျေဇူးဆက်ရကြိုးများတယ်ဆိုတာလည်းပဲတည်ပြီပေါ့ แกสัตว์ตัวไล่ดอกกุรุตัฏฐะเดกุรุโซรากอลีกรุปิอัตเตตุกุรุโซราอลีกรุปิอัตเตตุตัฏฐะเดตัฏฐะโซรากสาเปตินจาเปเดสยาบาเรเลสาเปตินจาเปเดสยานอกตะกะดายกะเดดายกะโซรากะโตทะเมตะโลเยตะมุกะสาปิรออ๋อเจซูปิ่วเปบูเดปุกโกมัตตะมะดายกะสินเนเท ဟုတ်ပြီနော်ငွေပင်ငွေရင်စိုက်ထူပေးတယ်ကြောင်းထားပေးတယ်စီဝိုင်းအတွက်ကူညီပေးတယ်အခက်ခဲဖြစ်တော့ကူညီပေးတယ်စားစရာမရှိကျွေးတယ်ဟောအဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်များလည်းပဲဂျေဇူးမရှိဘူးလား
Eri daya gara jebya mari, eri tema, berita temen dalu jidamu gasa, biro Jesus juga re bogori, ekomo baula. Nampu mo ya Jesus ini, nampu mo siani ra, terjaga sih, terjaga madu ide bu, nampu mo kau noli, nampu mo ga kubik kala tiba tiba dijau tuara. No go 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 di lulu betamba biro berita iku ya miaude adi azi jenisu biro pemoga ada andi ya jaga ni kakak kakak sintan layara eri lo dan sin a pemoga tanya lo no video kori ko biro sangji bire no tenge jeni shire no laimo gane ku jeni da jeni da kauma di kuan songko meja dire No, dada jauzan tan sore, cukup siapa wanita sih deh. Duga sirian lalu taro kucai di pemuda masuk jadi ibu cemai kau nade jei me pengjau yara. Hello, Jesus sih lo, Jesus sajian sih tapau bab sebari. Taja pemuda pemuda tengah jeni Jesus sih deh boleh ku dia sekarang ni yang asway kau ni lah. No, dia juga lo, ini orang jah doa lo beri dayi, dah dua lama sih ni lo dia sekarang mulai nace ane, ni juga lo dia sekarang lidi balawi. Dhammane jidhu sattha, bhane jidhu sattha. Akaunso nene pamonga jidhu sattha, jidhu shani matanli thavare. No, jidhu shani matanli thavare. Ari shavunji karo kuchayini sattva mayarabu no. Ero dhajayita khao piyansongon yayin cha cha nana. No, amita neyo dhammane jidhu sattva yachambadhire. No, dhakaro zagasalu janya biyora. Ero daya ka sura sanyene ma Thamendalo yedamoga sa Bido jizu jire bogore Miyaji mishiula Onaraka nevata sekaro Dhammati dhakare Taya hoja bide bogo Babogole Taya hoja bide bogore Kale jizu mamiyaula Oh, daya hobi re, kuga daya lanare, hodya dama telung dua ramya digun yare, dire dan loga re, liza lainare, liza lainan ajumya doare, ajumya doaro, daya hore bogumya le, Jesus mesiula, Jesus madian taifula, ke bangla itu kemuni serva si re, bo kemuni benapa? Yasabhaya ye, Bisega Buddha ye, Jahanda ye, Agatavaka ye, Amiye, Afiye, Aligaru, Yukade, Bogo ye, Naudam Yuga, Sabitin Jabide, Sayaye, Mwibengweye, Saitu Bide, Tamindalo, Yudamoga, Sabiro, Jizu, Yubure, Bogo Miaye, Tayahode, Bogo ye, Malaydovanam Yo, Eri kemuni serva Jesus miara seram tu jahula. Ei dinero, faya Jesus miara bongli dacap yo biro daya dengjaya. Tu miasa faya kabaloga jido Jesus miahula. Faya puan lalu daya holu dale dagar agudobe dagar agudobe. Gudolanga xiaoyin lubo nabo jema bo nazo nebanti yau naine. Agudo langa xiaoyin nong ye deisam jida adura gelu kore abeli bondo yao nainde lo Dodo nga nga kweja saipya biro digo maya hula Padu jizu payasin ye jizu Dajamo payasin no mabuambo leye Luro amya saikanta le iga guzu agudo hu Toto bong bawa madiya miya la abjadwe Gudo ne agudo ma kweja madiye Lesi besoban abye nauntandra abjade Palauti miya miya ni malay sura kanlaji Habi no Edaja laizu payasin do Mabuan bong leye Luro amya saikanta le Iga gudo, agudo ho, toto bong bawa, madiya, miala abjadwe, payasindo, buentun boyue, obo nyuanja, miadaya jau, iga gudo, agudo ho, Toto bongbawa dijaya miala juri.
ပရိသတ်ယဖယရှင်တို့ဘွန်ထွန်းဘောလို့တန်လည်းရတရားဟောလို့တန်ဓာကရကုသိုလ်ဓာကရအကုသိုလ်ပဲလို့ခွဲခြင်းစိတ်ပြပြီးတော့တိကောမရဘူးလားတိကောရတော့ပစ္စုပန်ပတံတရဏဖျာတို့ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေမရဘူးလား ဒါဖြင့်မြတ်စွာဘုရားအဆူဆူဒီတို့တတဝါများအတွက်ယေຊုရှိတယ်ဆိုတာမသိကြဘူးလားအေးယေຊုရှိတယ်မြန်ဖယားမပြင်းမနဲ့မစော်ကားနဲ့သဘောပေါက်သလားအခုတသိထင်ရှားဘုရားမှာမရှိတော့တာဘုရားလို့ပြများကောင်းများလိမ့်မယ်အခုတသိထင်ရှားဘုရားကိုးစားအပြစ်စရိပထိုးတွေမရှိဘူးလား ဗုဒ္ဓရုပ်ဘွားတော်တွေမရှိဘူးလားမထီမဲ့မြေမလောက်ကြနဲ့ဖြိုတာဖြတ်တာမလောက်ကြနဲ့နော်အဲ့တော့စီရီတွေနဲ့ချစ်တာမလောက်ကြနဲ့နော်ဖရာတွေနေရာပြောင်းတာရွှေတာဖြိုတာဖြတ်တာမလောက်ကြနဲ့အာကုသိုလ်မများဘူးလားဘဝတော်သီရိလင်္ကာနိုင်ငံသရုတ်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဗောဓိပင်သွားမထီနဲ့ ဘောဓိပင်ကိုထည့်ရင်သေးတံပေးတယ်တဲ့ဗျာဘောဓိပင်ကိုခုတ်ရင်သေးတံဘုန်းဘုရားမြတ်မာပြကြတော့ဘလို့နေအမြစ်ကတူးတယ်တဲ့ဗျာဟုတ်လားအေးအဲ့တော့သူတို့နိုင်ငံရဲ့ယရနာကဘောဓိပင်ရဲ့နောက်တကဆွေတော်ရဲ့ဟုတ်လားအဲ့တော့အဲ့ဒီဘောဓိပင်ဆိုတာကအတောကမင်းကြီးသမီးသင်္ကမိတ်တာ နော်အတောကမင်းကြီးရဲ့သားကမဟိန္ဒအဲ့ဒီမဟိန္ဒမထေရနဲ့သင်္ကမိတ်တာကနေသီရိလင်္ကာကိုနော်အိန္ဒိယမှာပွန့်တဲ့ဂယာကဒက္ခိဏသားကတောင်ပကိုင်းရဲ့ခိုင်းသားကိုကူးယူပြီးတော့သီရိလင်္ကာမှာစိုက်ပျိုးထားတာအခုချိန်ဒီဆို 38ရှိသွားပြီအဲ့ဒီဘောဓိပင်မှာလုံခြုံရေးနဲ့စောင့်တာပရိသတ်ရေဘာကြောင့်သစ်ပင်ကိုစောင့်ရသလဲဆိုတော့ဘောဓိပင်သည်စေတီလူမျိုးထဲမှာမပါဘူးလား ဒါကြောင့်ဗောဓိပင်ကိုသွားပြီးတော့ပရိသတ်ရေမထီနဲ့ထီရင်ဒေတာဒီမှာလဲအဲ့ဒီလောလောရေမကောင်းဘူးလားမကောင်းပါဘူးနောက်တကသွားပြီးတော့ဖရာတွေကိုကြောပေးပြီးတော့ဓပ်ပုံမရိုက်နဲ့ဓပ်ပုံရရရေအေးယူခံရမယ်တဘုံတော့ဗမာပြည်ဆိုရွှေတကုံဖရာတော်ခင်ဗျားတို့ဘလို့ဓပ်ပုံရိုက်တာတော့ကြောပေးရိုက်တာလေဟုတ်လားမာမျက်မှုတွေသွားလဲကြောပေးရိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာသွားကြောမပေးနဲ့ဘုန်းကြီးသွားလူသောကမရဘူး
ဖရာကိုကြောက်ပြီးဗမာထုံးစံပြကျွတ်တုကလည်းဗမာနိုင်ငံသားတော့တော်သားမျိုးရောက်ရောက်သွားတော့ဖရာကြောက်ပြီးရိုက်တော့လောက်လျှောက်လာပြောတဲ့ပရိသတ်ကြီးဘုန်းကြီးမို့အေးအေးယူမခံရတာ တော့လူဆိုရင်ပြစ်မှုမြောက်ပြီဗျာเนาะအဲ့တော့ဘုရားကိုကြောက်ပုတ်ပြီးတော့ဓပ်ပုံရိုက်ကိုမရှိဘူးအတ္တိလောက်ထိအလေးနဲ့ထားတာဒါကြောင့်သတ္တောထင်ရှားဖရာတို့ကမ္ဘာလောကကြီးမှာရှိနေသေးတယ်လို့ယုံကြည်သောစိတ်နဲ့ဟောလာဓာတုစိတ်ဓမ္မဩဒိတစိတ်ပရိဘောဂစိတ်လို့ကတဲ့စိတ်လေးမျိုးကိုယုတ်သေးလေးစားတန်ဖိုးထားဖို့မလိုဘူးလား အေးလိုတာပေါ့ဗျာတန်ဖိုးမထားဘဲနဲ့အကာရဝပြုတ်ရင်တော့ဖရာပေါ်မှာပြစ်မှတ်မိတဲ့ကံတွေစုမသွားနိုင်ဘူးလားစုသွားနိုင်တာပေါ့ဖရာပေါ်မှာပြစ်မှတ်မိရင်တော့ဟောနောက်ဆုံးအဝိဇ္ဇငရဲထီတောင်ကြာနိုင်နေပဲဒီကြာနိုင်လေခဲ့တန်ကြီးစေပါလိုက်ဆိုအာနေကိုပြတ်ရိုးစွေပြတ်ခံခတ်ဝေဒနာ သောယုတ်စည်းဝါမိလောင်ညာခံစားယူသွနာမင်းပေဆွဆွဲသေငရဲ့ဝေခွဲတန်စေဗျာဟောအဲ့ဒီထဲမှာနောက်ဆုံးပါရသည်သေငရဲ့တဲ့သေရင်ငရဲ့ကြတဲ့တဲ့သေရင်ပဲကြတဲ့တဲ့ဘယ်သူလဲဆိုတော့သုဗ္ဗဗုဒ္ဓ ဟိုနေ့ကဟောခဲ့တဲ့သုဗ္ဗဗုဒ္ဓကကုဋ္ဌနူနာတဲ့သုဗ္ဗဗုဒ္ဓအခုပြောမယ့်သုဗ္ဗဗုဒ္ဓကတော့နော်ယသောတရာနဲ့ရှင်ဒေဝရတ္တရဲ့ဖာခမဲတော်နော်ဂေါတမမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဦးလေးတော်တဲ့နော်သုဗ္ဗဗုဒ္ဓမင်းအဲ့ဒီသုဗ္ဗဗုဒ္ဓမင်းကသားတယောက်သမီးတယောက်မွေးတဲ့သားကရှင်ဒေဝရတ္တသမီးကယသောရယအဲ့ဒီယသောရကဘုရုနေယ ဒိဋ္ဌထမင်းသားနဲ့ရတယ်မြတ်စွာဘုရားတော်မလုပ်ပါနဲ့နော်ဒိဋ္ဌထမင်းသားနဲ့ရတာဟုတ်လားအဲ့တော့ရတယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ဦးလေးလဲတော်တယ်ပြီးတော့ရောက်ဖအဲရောက်ခမလဲတော်တယ်ဗောသူကနော်သူသမီးလဲစီလှန့်လှန့်ပြီးတော့စိတ်ကရောက်တော့နော်အမြဲတမ်းသတင်းစကားနားစွန့တာနားစွန့တော့အသက်35ရောက်တော့တောထွက်သွားပြီဆိုတာသူကြားတယ်
ดอดอตาวิสระจีซันเมนบิวเมนลนบวะงาตะมีเลโกบังกองอัญญะชูอยู่พี่รออะกุรอจีซันกะลีตะหยอกเนี่ยปิดทาเกดา เนาะมุโซมาภิเอาลุณีดาดิโลจั้นพี่တော့ตบบวรมัญญีโดตะอเมชองๆทั่วเด้เด้เปียเนาะพะยาภิเปียกะเปิละวะเปลี่ยนยောက်ลาတော့ยาหุลาลีบาရှင်ပြုတ်ไปละยอရှင်ပြုတ်ไปไล่တော့โดตากะฮ้อโมธิยောက်ตัวเด้จีซันง่ายะเย็นนี่เต้จาหมี่ยรณาลีโกเลยเวตุยเยตาธนะบองยောက်ออขอต้อเปมีดินတော့ตะกุ่ย ด้วยเมโลพระยาบรมยันโจมาพวยฮุล่ะยันโจพวยတော့ตะนี่จ้ะတော့ทุบบพุทธอ๋อบรมพระยาโดมิวจ่อมะเดบรมพระยาสวนซาจ่อมะลั่นตุโกไรตั้วส่องเนี่ยเมญีเมนตาฤเนี่ยนอกไล่นอกปาฤเนี่ยสร้างไปတော့ยายีเต็นนั้นเนี่ยปริเตอยัดต่องยินสร้างล่ะสร้างတော့พระยายောက်ล่ะတော့ดีลั้นก็เนี่ยရှင်พระมาตั้วเนี่ยเด้ ดาราปริเตพระญาติก็สวนซาตั้วผู้สวนขันตั้วผู้ลังกะนี่ปริเตยตบบพุทธมิงก็อานาเนี่ยบ่ตาฮูล่ะตาไล่တော့พระญาติก็เลยอโจจองเปี่ยวๆบะโลมาเปี่ยวไม่ย่าတော့หนาวจองเปลี่ยนแห่ตั้วราเอริတော့ตบบพุทธมิงก็เลยเล่เด้งาลงเยกูงาเยตุรมองกรมพระญาติบะโลมัจฉะเปิมะเลยนอกก็ไล่จี တရှိုတယောက်လွတ်လိုက်တာဟိုရောက်တော့ဘုရားကကြောင်းလေရောက်ရောငါဘုရားရဲ့လက်လာဘနောက်ရဖြည့်စည်းတဲ့သုဘဗုဒ္ဓမေခွနရဲ့လွန်မြောင်းရဲ့သူနေထိုင်တဲ့နန်းတော်ရဲ့စောင်းတန်းဥမာပဲမဟာပထဝီမြေကြီးနှစ်ချမ်းကွဲပြီးတော့မြေမျိုးလိမ့်မယ်လို့ဘုရားကဒီစကားပြောတယ် အဲ့ဒါတရှုကကြာကြာလဲကြာရောဟောတော့ဘုရားမရှိပြန်တော်ဦးတယ်ဘုရားကဘယ်လိုပြောသလဲဒီတို့ဒီလိုပြောကြောင်းပါဘုရားဆိုတော့ဟာဘုရားတို့ဇာကမှားတယ်ဆိုတာမရှိဘူးဗျာเนาะဒါကြောင့်တတိတော်ထားရမယ်မောင်တို့ရဲ့ငါ့ကိုခုနှစ်ထက်မြင်းနဲ့ဘုံဘိမှန်မို့ပို့ကြဆိုပြီးတော့ဘယ်ထက်သွားနေခုနှစ်ထက်သွားနေတာ เนาะအောက်စင်းမိမှာဆိုလို့တက်တက်လေကားတွေအကုန်လုံးကိုတခါတည်းဖြတ်ချထားခဲ့တယ်။နောက်ပထမတစ်ထပ်မှာတကားတဘောတကားကိုပိတ်ထားတယ်အဆောင်နှစ်ယောက်ထားတယ်။တွင်တော့လေကားကိုဖြတ်တယ်နောက်တစ်စင်းတက်ဒုတိယထပ်မှာလည်းပဲတကားကိုပိတ်တယ်အဆောင်နှစ်ယောက်ထားတယ်လေကားကိုဖြတ်အဲ့ဒီလိုနဲ့အစင်းအစင်းအဆောင်နှစ်ယောက်နှစ်ယောက်စီထားပြီးတော့တက်တက်လေကားတွေအကုန်လုံးဖြတ်ပြီးတော့ဝုံခွန်းနှစ်စင်းမှာတက်ပြ
ဘုရားရှင်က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 ဘုရ
jarabo. Erimye hidan jaro. Doba boda yodeye agu simbo driarede. Simbo driaro. Du simelu hambien laidane. Pietare ligari odu bolarede. Bereza ye aguzo wujui majiula. Oh, no pietare ligari odu bola. No saune ludega leve. Dugo tayame asa bereza laga kaimbido. No chautamio lumbia laida. Dagale odu bondara chautamio yodole ligaga odu bolare. A sauna yoga bizuma de go bi laide. Dagaga bondare. Parida inauzono ausounta di yaula do. Eri sounda umbabe. Doba boda mimu yavadre. Miaso paya ye ulido. Chadoria ye pakamedo. Siente ureye. Pakamedo, Namega Buduvale, Doba Boda, Nazono, Wizing Ayeti Majaya Mula, Badugo Biamalo, Yaswa Payago Biamalo, the Boba Dala, Hey Dajabo, Aguzoga Bijin, Dando Taman, Tadua Masudavi, Aguzoga Bijin, Dando Taman, Tadua Masudavi, Sotwe Bomo, Yazinole. Lutho Mashi Wototi Ede Vredai Aguzo Aju Bejain Dalaye Payatama Shanglue Lu Yayela
Emayabuya no si kuda kan yu biro si bo waga mabide bogo wansho si bide adwa nao song prineva sangani wando laya vare. Habino, nuzen donga ngar e zire ma shire ngaze ngazindega ngagli yo, ari ngagli ga ashin zuro dapshapshane lunira, no ari ashingo yu wela shira ne chingwene matege, sendi domo timbido ngazindega ngaye ugongo baitaline ture, turo najeno ngagli ga amigli dapshapshane luda bo, erago paya alonga miyembido saitega jaybio ne devia. Korain yao na hoya la, korain chura hoya la. Do do drivalo de agu do go wembiro. Tabo tu chivu wanta laida ne. Ho breda yi no. Ugondo kai kajin so de wujui masaya ula. Daja agu do ne kudu bave pibi korain taitun chimuan seidu lija shide. Korain. Taituen, Chimuan, Seidu, Kudu, Yemjojazo, Kudu, Korain Lawambe, Korain Malona Yen, Dadurubago, Taituambe, Nagorain Taituen, Kokorain Lem, Lodurvale, but Taituma, Tumia Kudu, Judan, Jian, Chimuayambe, Bido, the Bot to Yambe, Veniamaro, Diaskanlo, Veniamaro, Lankin, Dire, the Bot to Chibu Yenkoma, Lulu Kudu, Miaula. Ago dole di daime gorai daidun chimuan seidu gorai ago do loye ago do shetabe gorai no malobu durma go daidun yele ago do shetabe gorai le malobu durma le mataidun mo durma ago do lauda go chimuan yele ago do shetabe ke chile chimuan na mo seiteka ne tobo du jay biro biore jenete so yele be ago do mabye bula. Oh, Dabi Payat, Dauma, with Jewish Yang Lu Yayala, Xiao Mayaro, or the Buddhus in his of your way, Mashivabu, Dajamo, Aguzoga, Beijing, Tando, Taman, Tatua, Masudavi, Aguzoga, Beijing, Tando, Taman, Tatua, Masudavi, Sotri Bomom, Yazino, Le, Lutno, Mashi, Wadoti, Payat, Doma, Xiao Lu, Mayaye. Dobba Buddha Ji, Xiao Lue Lu Yayela. Oh, Payago Piamami de Kanya, Data Dama, Jubiro, Ashin Lelem, Yimu Makaya Ula. Now, so we sing Eddie Jamada Ula. Daja Payam, Mashido, Bimelu, Odeda, Sidi, Daduzi, Dama, Sidi, De Shizide, Mate Memje, Malojane. Tabo Bautala. Dashi Tensha Payalo Yonji Sabin Gogwe Sika Byuzu Lojubo Malohula Payame Sobiro Tamanga Sangha Maloja Ne Akuka Garo Dacho Paya Adue Chongze Adam Shanira No Adana Iso Maloja Ne Bobya No Dashi Payalo Gogwe Sika Bo Malohula Eddie Drama Dobba Bautaji Mimyovi Payalo Ocean of Payago Yano ဒီကရှာကြတော့ခြေသားတို့တကယ်အကုသိုလ်အကျိုးပေးခြင်းတန်လာပြီဆိုရင်မြေထဲအိုင်ထဲမှာသွားပြီးတော့ဘုံဆောင်နေလဲမလွတ်ပါတောင်ပေါ်သွားပြီးတော့ဘုံဆောင်နေလဲမလွတ်ပါမြေကြီးပေါ်မှာလဲဘုံဆောင်နေလို့မလွတ်ပါအကုသိုလ်လွတ်တဲ့နေရာကမ္ဘာလောကမှာမရှိပါအကုသိုလ်အကျိုးဆက်လွတ်တဲ့နေရာကမ္ဘာလောကကြီးမှာရှိရလားရှောင်ဘုံလို့လာရရလား အဲ့ဒီတရားလဲနာကြလိုက်တော့ယဟန်တော်ဒီအချို့သောတာပန်ဒီကြတဲ့အချို့သကရာကံတချို့အနာကံဒီဒီကြပါတယ်ကဲပေါ်လာပါပြီဗျခေမွန်ကြီးစေပါမအပါဝင်ဖြစ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုပြမစောကရင်ဟောအမြင်ဆုံးပရိသတ်ကြီးငရဲတီမကြရဘူးလားအေးတန်အနေနဲ့ပြောတော့တန်ကြီးစေပါသင်္နပါတယ်တဲ့ကဲလိုက်စောကြီးအာနေကိုပြ ယောဇွေပြခံခဝေရဏသုယောစီဘဝမီလောင်ညာခံစားယုဒနာမင်းဘေးဆွဆွေဒီငရဲ့ဝေခွဲတန်စေဗျာပရိသတ်ရဲ့တန်ကြီးဘဏ္ဍပါ
Eri danyi seba kuba di lashi beso bama kanda yare. Navata sega nabo bama kanda yare. Beda me pibi kauna bayela. Magaune ada dodro zeni kumuni seba daba baye aboma atu abye nizem bawa no nizem wa dujo seuni yare miba na baye aboma kaya ga wazi ga maroka kandomba daba bane mabiema mi a dari saunya bo malu hula aku lebe budu zemia bibi nizem bawa neme ngasa biomi dari lomi dari dumi dari shiva lebe elo shire kan Koma, Shinei, Siwa Shareka, Siwa Maya, Binya Shareka, Binya Maya, Daya Shareka, Daya Maya, Shadabari, Abbey, Abbey, Ada, Azi, and now Asia, and up Shadabari, Via, no, Taja, Abbey, and Dazi, and Abshia, Li, Oh, Piadivido, Madi, Alaya, Dewe, the Alaya, Malay, Madi, Alaya, Yamamide, Gamya, Shinei, though, to Abjido, Jivazi. Piemamire gamya mishike yin lebe kaunyu chanda yabazi lo jivaja nabyone adu kemoji seba kura inkuja wensha damajaya au alo lao chija no lao chi bira sikliko nyinyinta koye shi madashi tensha faya chaya trento nizalo koye mye loone ma faya ye bondo go gondo dun naine asendi ya on bombo Bombo biro, bombo so bide, lai so biro, kemuni seba, dabaunde, gado jaya, au, alo lai so ja, dandra sama sa yu, jane danya, au, kong jizu, adu si ja bigonda, kemuni seba, du abonai, Kayaga, Waziga, Manoga, Kandomba Dodwe, Tavava Lokamche, Yema Migedishito, Toabye Dojibazi, Yema Migedimia, Mashige Bado, Kaunyo chanda yavazi Inna twipchen Yodem yano Lasomo yue Shekho garoba ibhaya Kijenyi ngavane udong jemi anchaba Kemuni seva gado ni dapa mutimbe kebabi seva shire tema na dapa jendi dapa jendi ya seni ya ma segu hoye taya sevo madan tenai maure raja di ne phaya go bima so ga jin ja doye uiro dogba bodha ho dani seva nega awizingeri jaya re sure emadama jile re abje jipsi avare raja mamami adri sa Biro nizem bawa chatan jabo melula e lobare dajau jizu tiba tire adai yang sabah barele jizu tiba tire adai le yang sabah nadaga maman tiye wencha dambama maman tiba liyakene wencha dambamu mabiyoyen lumai No maman di lomo wencha dhamma na go goga di maga komalo yen lebe lumai bar ei lumai namyore male mapa a nizem bawa dadi saunja bo malo hula ei daja kemoni seba mabiyamane lo daidu yen le dadama nya daya di ma be ni gonga ba santa babi alo lao jibiro ayong yu taja ba Dhamma dhamma na bhoñi na inye na kutale na wo Dhamma dhain logi yan lata bhaveta kema gami no Bhavanta daya ayo na matho jare vayon taun ta odya na preta bhantara gandu Adome kudora shaywane lima sobhi dhavengong shiwi neja gondon denodhi
Dhammaramana bhaunyi na dhaudhanyaya go Paramane nyika nyika Virama ayonetrao maupyo Thumya dhyan na yare kudu yujan lagam Enyena ludhana dhila sangshav Ako laude miyamya otensya kudu yujan lagam Logiyan Chanda dake neva kondo mawende mi bode chiwe logi kaya wene saindo. Dabade lupchele leve manyonye napchele leve manyonye. Say shwen shwen go shwen shwen loe shida imbye zone chanda go myo myo go. Lada si zay adde sete seywe. Lualen dago loya chulea ya yukhanza jaya gomi di shita. Adome leima nyale wadabhye. Ado abhye ayahada mo. Amao de yun mo. Laya amyen zolo khosa de dendya na brita bandra gandu di. Kema gami no nin la he wibo. Thwamya o alo kho me lo Kayo myo mo yun liya son son ne gambi liye Ado yane ka lepe mabwe la Aba yane ka lepe mabwe la Kema kema lo kore bi amada nan jo jo do O lambo lo Mya ada kumya na ya gondi Bhaveda Vyata Tadana Heimya Tazaikha Mi Deidana Dakhen Bhayadolo O Tren Shaji Bhyanayinja Vase Gondadi Thank you.
Yeah.
Yeah.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.